sih. Ini cocok banget sih buat yang pengen rambutnya cepet kering tapi tetap low watt. Aku pakai Elixa Hair Dryer Aura Series. Ini tuh cuma 800 watt tapi anginnya tuh bener-bener kenceng banget. Feel-nya tuh kayak hair dryer yang di salon. Karena ini udah pakai BLDC motor, jadi ngeringin rambut tuh lebih cepet. Tapi suaranya tetap halus dan gak berisik. Biasanya nih ya, kalau habis keramas rambut aku tuh gampang kusut dan frizzy. Nah, kalau sekarang tuh ya terasanya lebih halus dan kelihatan lebih shiny. Karena ada 200 million ion negatif yang bantu buat ngurangin kusut. Udah dilengkapi dengan pengaturan suhu, speed, sampai mode angin dingin juga. Dan bisa bebas styling tanpa takut rambut kepanasan. Karena ada thermo shield yang buat bantu proteksi rambut dari panas berlebih. Nozzle-nya magnetik, praktis, bentuknya juga compact, jadi enak banget buat dibawa traveling. Kayaknya ini bakal jadi hair dryer andalan aku sih.